Eskola Katólika sira la iha subsídiu, sai garantia ba profesór sira bainhira tama iha idade reforma. Asuntu ne'e hato'o husi Diretór Eskola São Pedro Comoro, Padre Matias de Jesus Pinto, relasiona ho profesór sira ne'ebé mak Eskola Katólika halo ona kontratu, maibé profesór sira-ne'e tuir teste bolsa kandidatura, barak mak pasa, no Ministériu Edukasaun la koloka fali iha fatin sira ne'ebé mak sira hanorin, ho nune'e fó impaktu ba eskola katólika sira, tanba menus profesór. Tanba ne'e tuir Padre Matias, profesór sira-ne'e hili tuir teste bolsa kandidatura, tanba profesór sira-ne'e garantia ba subsídiu reforma nian husi governu, maibé eskola katólika la iha subsídiu atu garantia profesór sira iha idade reforma. Eskola privadu sira, eskola katólika sira, sira kan sira-nia finanseiru ne'e ketak, la depende ba governu. Maibé dehan katak sira la fó, entaun dehan katak ami kasa oinsá para, dehan katak husi propina sira ne'ebé iha, ami la aloka ba profesór, buka profesór sira tama iha laran. Ida-ne'e dehan katak husi governu nian mós hola parte mós dehan, ida-ne'e hola parte Timor, dehan katak eskola iha Timor, ida-ne'e ita nasaun eduka ba, dehan foin-sa'e sira hotu nafatin hanesan. Maibé dehan katak mak ida-ne'e dehan katak halo tenke ser igreja ho governu tenke servisu hamutuk, kona ida-ne'e kona ba ne'e dehan katak ita eduka foin-sa'e sira ba dehan ba nasaun no ba kreda. Ne'e ba atu dehan funsionáriu sira governu, dehan profesór sira ne'ebé atu hanorin eskola katólika karik di'ak liu, iha sete ke parte sete nian, entaun diseju tolu atu ko'alia oinsá para bele dehan eskola ne'ebé, eskola katólika ninian, dehan profesór sira-ne'e tenke ser ida ne'ebé rekruta husi ida-ne'e parte dioseze diretu ninian, dehan parte edukasaun ninian. Atu nune'e mós buat ne'e fallansu mai ida-ne'e profesór sira halai mak buat hotu-hotu ne'e halai ba Menekabun. Menekabun mós ema ne'e tunjangan hidup ne'e. Ba eskola katólika sira ba tunjangan hidup ne'e la iha. Entaun sira mai kontratu de'it, mai iha eskola kontratu de'it, depois hotu ne'e sira sai, sai ona. Maibé atu ba ida pensiun ne'e la iha. Ida-ne'e mós hola parte mós haree mós ida-ne'e mak dehan ba profesór sira ne'ebé hanorin eskola katólika ninian, ne'e parte ba boot sira, dehan parte ba dioseze, ou bele haree mós ida-ne'e tanba profesór ita rekruta dehan sira ne'ebé halai ba governu nian tanba sira-ne'e dehan masa jaminan ida ikus ne'e, ida jaminan ikus ne'e pensiun ne'e mak sira halai ba ne'ebá. Maibé ita dehan eskola katólika sira, sira la fó ida-ne'e. Ida-ne'e mak halo profesór sira ladún metin eskola katólika. Maske sira di'ak tiha ona, maibé sira la dehan katak ohin, aban nian, maibé sira, ohin sira forsa la bele, maibé kuandu sira ferik katuas ona, sira jaminan la iha. Ida-ne'e mak hola parte mós ida-ne'e atu haree para atu profesór sira ne'ebé hanorin eskola katólika, sira bele sai mós dehan funsionáriu, maibé servisu hamutuk edukasaun dioseze nian ou dioseze, edukasaun governu nian para dehan sira ne'ebé mantein nafatin, sira nafatin iha subsídiu ba sira ne'ebé dehan ikus nian, jaminan hidup ba ikus nian, ohin sira pensiun. Tuir Ministra Edukasaun, durante ne'e governu realiza teste bolsa kandidatura bazeia ba kuadru pesoál ba de'it eskola públiku sira. Ekipa kobertura, GMN.